Хийла дуьнен чохь дагахь баламаш бисина нах бу вайна. Дуьнен чохь бисна а, Далла дуьхьал бахана а. Тхан нанас дуьйцура, тхо кегий долчу хенахь ша хингалш массаза до шен ненан-нанас дийцира олий. Жима зуда йолчу хенахь хӀусамдас: «Зуда, хингалш дехьа, хьаша ву ша волчу вогӀуш», — элира боху. И хингалш деш йолуш жима йоӀ хилла цуьнан, и йоӀ сих-сиха тӀейогӀура боху: «Нана, хингал лохьа шена». Нанас: «Собар дехьа, йоӀ, даьтта а хьаькхна, хада а дина лур ма ду ша, хьаша ма ву вогӀуш», — олий дӀатоттура боху. Юха-юха тӀейогӀура боху йоӀ: «Нана, лохьа шена хингал», — олий. Нанас юха а дӀатоттура боху. Хьаша хьавеана, и хьаша тӀе а лаьцна, и дӀаваханчул тӀаьхьа нана шен йоӀ йижина карийра боху. «ЙоӀ, самаяла, хингалш даа хьайна», — аьлла, и самаех кхоьрча, сама ца йолура боху. Юха и самаех кхоьрча, шен йоӀ елла карийра боху. Цул тӀаьхьа дукха зама дӀаелира боху цо хингалш ца дууш. Массара: «ХӀума дац, хьан йоӀа дуьхьа сагӀина хьан йоӀана тӀера даа», — олий доуьйтура боху. И хингалш ша массаза дуу, дагахь балам дӀа ца болуш, Далла дуьхьал яхара боху и. Хийла дагахь баламаш бисина адамашна, валарций, цамгарций. Лазаро лецара со, и лазар гена даьлла доьдуш дара. ТӀекхуьуш лоьраш бацара, Дала шен пурбанца тӀекхиийра и лоьраш. Дуьнен чохь цхьанне доцучу кепара тамашийна хала лазаро лаьцна лелаш со яра. Бала бара сан кийрахь, соьл холчохь барий те аьлла, лоьраш бара шаьш суна хӀун де ца хууш. Яллал хьал дара сан кийрахь, Деле кхайкхар бен, лоьрийн дарбане сатийсар бен, кхин сан карахь хӀума дацара. Шайн ма-хуьллу дарбанаш лелош лоьраш бара, амма лазаро тӀелоцуш цхьа а дарба дацара. КхоалгӀа дарба халла лайра сан лазаро. Иццахь лоьраш шолгӀачу дийнахь кхаъ баьккхира суна, ирча кхаъ бара. Сайн лазарал холчаделира суна цара аьлларг. ЙоӀ, туьгӀар шен кара кхетта хӀума яа йиш яц хьан кхидӀа. И хьакхаделла хӀума а яа йиш яц хьуна. Хьо хӀокху лазарца хьалхаяьлча доккха хӀума долуш ду хьуна аьлла, и холчаделира суна. Болх Далла тӀебиллина бара, хӀетте дуаманца долу хӀума ма чӀогӀа хала хиллера-кх. Оцу лазаро холча ца даьккхинера суна оцу яамо санна. Цу больницера цӀа ялийра со. КхидӀа дарбанаш лело дезаш дара. ГӀийла ойла еш хиъна Ӏаш яра со, ванах, ас хӀун яа еза те бохуш. ДӀахьаьжча, цхьа хаза гӀапакхах бӀаьрг кхийтира сан. Иццехь сайн нанас дийцинарг дага деана, цунах цхьа хаза хингалш дина. И хингалш деара ас, мерза гӀапакх юкъа хьаькхна. Ма мерза хеташ дуара ас и хингалш. Дарба хилахьара аьлла, сатоссара ас оцу хингалшца. Дала ас сатуьйсуш долу дарбанца иштта цхьа хаза хьал айеш дӀайохуьйтура со. Цул тӀаьхьа да-нана деара суна тӀехь. И сан нанас суна дезий хууш цхьа хаза хингалш дира. Ирсе яра со хӀокху дуьнен чохь, и сан да-нана хӀокху Франце хьакхаьччул тӀаьхьа. Суна сайна хилла долу лазар, цу лоьраша туьгӀар шен кара даа йиш яц аьлла баьккхина кхаъ бицбеш, хазахетарца кхаъ баьккхира да-нана тӀехкхачарца. Цул тӀаьхьа дуьйцур дара ас шуьга, берашна дагахь балам ца буьсуш, дена а, нанна а хаза шайн дахарехь цхьацца шайца хӀума лело деза аьлла хета суна адамо. Жима йолуш денна доьттан чӀепалг хазахеташ ю со, къаьсттина и сагӀина лучу хенахь баккхийчу наха и доькъуш, чӀогӀа самукъадолура сан. Тхан нана ша доьттан чӀепалг мел до, оха и цхьацца хьаоьцуш дууш, чӀогӀа хазахетара суна. Ненан яам ма мерза а ю-кх, оцу нанас тухуш долу куьг ма хаза а ду-кх. Хийла сатуьйсу ас тахана, хӀокху Франци-махкахь Ӏаш ю-кх со. Жима яц со, виъ доьзалхо ву, хӀинца а сайн ненан яаме сатуьйсу-кх ас. Ас эр дара, жима йолуш денна сайн дезаш хилларг, сайн доьзалца айса лелош хилар, доьттан чӀепалг, локъамаш, даиман сайн доьзал еш лаьтташехьа цара хьаэцча, йоккха а еш йоуьйту ас. Сайн дахарехь хӀумаш хала долуш адам со а ду. Сайн чохь сайн цхьацца Ӏадаташ долуш, мегарг ца мегарг къастош. Амма вай делчи, хӀуъа хилчи, вай доьзал цац вайца хӀумаш хила деза вай. Царна магош, сан нанас иштта и ма магийра суна, тхан нанас иштта и ма дийцара, тхан нанас иштта и ма алара бохуш, тӀехьалонан дийца вайца цхьацца хаза хӀумаш дита деза вай, дагахь балам ца бечу агӀор.